Bienvenidos a una nueva entrevista con los especialistas. Hoy hablaremos de los ronquidos, una condición que afecta a muchas personas, dificultando su sueño y el de su pareja. Para explicarnos las causas y las soluciones que ofrece la medicina hoy, hemos invitado a un especialista en tratamientos estéticos y problemas funcionales de las vías respiratorias. Hablamos del doctor Eugenio Hack. Bienvenido, doctor. ¿Cómo está usted? Hola, buenas tardes. Muchas gracias por la invitación. Un placer tenerlo. Cuéntenos, doctor, ¿cuáles son los casos más comunes que usted trata de problemas de ronquidos? Bueno, cada vez que veo entrar a una pareja a la consulta, no hace falta que me digan por qué vienen. Cuando viene la pareja, cuando la mujer trae al hombre, es porque el hombre ronca. Y esto genera una problemática muy importante en la pareja, porque dejan de dormir juntos, porque uno se despierta en la madrugada y no puede dormir, y esto le altera el resto de la funcionalidad del día. Entonces, la pregunta primera es ¿desde cuándo ronca? Y generalmente el paciente ronca por dos vías. O una genética, que tiene que ver con una historia familiar, o la otra tiene que ver con problemas de las vías respiratorias, del sobrepeso, y muchas veces vienen buscando una solución mágica, que es la solución quirúrgica, y que no muchas veces ofrece un resultado deseado. Doctor, ¿cómo hacemos si tenemos ese caso, primero para saber en cuál encajamos, si es un tema hereditario o de los otros que ha comentado, y tiene tratamiento esto, hay solución? Sí, hay solución. La solución comienza por tres pilares básicos. Uno es la nariz. Tenemos que ver que esa nariz esté funcionando bien, que no tenga una desviación del tabique, que no tenga unos cornetes hipertróficos. En segundo lugar, tenemos que ver cómo funciona ese paladar. Si ese paladar es un paladar que está flácido, como el telón de un teatro que no tiene fuerza para levantar, y el aire cuando tiene menor capacidad y hace vibrar a ese velo del paladar como se puede hacer vibrar al telón de un teatro. Y el tercer punto es la grasa abdominal, o sea que tiene que ver con el sobrepeso. Dicho esto, tenemos que focalizarnos en cuál es el problema principal e ir solucionando parte por parte cada uno de los subproblemas. Entonces, muchas veces se soluciona únicamente mejorando la ventilación nasal por un lado, que es un procedimiento sencillo, que no requiere una intervención quirúrgica, sino que simplemente en la consulta se puede realizar. Otras veces llevándolo a un normopeso, a un índice de masa corporal normal, que ese paciente ha ido perdiendo con el paso del tiempo y coincide el momento en que ha empezado a roncar con el momento del sobrepeso. Y por último, ir a el punto que es un poco más molesto para el paciente de solucionar, que es el velo del paladar. Cuando hablamos del velo del paladar, ¿qué tratamiento se hace sobre ese velo? Porque el primero hemos entendido que es no invasivo, que es un tratamiento que uno se vuelve a la casa, se lo hace en el día en la consulta, ¿verdad? El de las vías aéreas nasales. El del sobrepeso ya me hablará, porque está de moda el sobrepeso con el COVID y ahora vemos también que con los ronquidos. Y este del paladar, ¿qué tipo de tratamiento es? En el paladar se puede hacer dos tipos de tratamientos. Uno invasivo, que es quirúrgico, y otro no invasivo, que es no quirúrgico. ¿Qué quiere decir? Que lo que vamos a hacer es una estimulación de las fibras de colágeno del velo del paladar para ir tensionando ese velo del paladar y que vaya retrayendo. A medida que va retrayendo, la vía aérea aumenta, el velo del paladar tiene más tensión y deja de hacer el movimiento de flap, que es lo que genera el ruido. Entonces, no siempre el tratamiento quirúrgico es por la primera opción, porque tocar el velo del paladar es bastante molesto, inclusive para la ingesta, desde beber líquidos hasta alimentos. Entonces, con un tratamiento de láser se puede ir estimulando
sin ningún tipo de dolor y en forma totalmente sin downtime, sin ningún tiempo de retraso en lo laboral o en lo familiar. El paciente viene a la consulta y así como viene se va. Y esto le va generando poco a poco que ese velo del paladar vaya retrayendo, que pase mejor el aire y el paciente va disminuyendo el ronquido. Entonces nos queda por último bueno, entiendo que el más invasivo hasta ahora es el que no ha comentado en detalle, que sería la cirugía, ¿verdad? La cirugía de ese paladar. Pero por Exacto. último, el sobrepeso. El sobrepeso lo ha puesto de moda Boris Johnson en Inglaterra cuando se contagió el COVID, y todo el sistema de sanitario inglés está haciendo campañas publicitarias porque parece que el problema se agrava siempre con el sobrepeso. Y me está contando aquí ahora que también la gente ronca por sobrepeso. ¿Cómo es eso, doctor? Esto es porque grasa tenemos por todo. Nosotros habitualmente vemos entrar al paciente, miramos el abdomen y ya pensamos en un síndrome metabólico por la compresión que provoca esa grasa, tanto en el diafragma como a nivel del corazón, a nivel de vísceras. Pero ¿qué pasa? El cuello también tiene paquetes grasos superficiales y profundos y el paladar también lo tiene. Entonces, tenemos que pensar en una cavidad, que es la vía aérea, que comienza por la boca. En esa boca ocupa un espacio la lengua. En el paciente obeso la lengua tiene más tamaño. Entonces, la capacidad de la vía aérea disminuye ya en la boca. El velo del paladar tiene paquetes grasos también, por lo tanto, la grasa superior con la grasa inferior de la lengua disminuye en la vía aérea. El paquete graso del cuello comprime el cuello también y disminuye lo que es la faringo-laringe, todo el espacio aéreo medio antes de entrar a pulmón. Y esto genera que toda la vía aérea esté comprometida. No es un punto o no es algo que decimos, bueno, ya lo operamos del paladar y ya lo solucionamos. No, porque el paciente sigue estando obeso. Lo que tenemos que hacer es llevarlo a un normopeso, aunque lo operemos, aunque le hagamos la intervención de la nariz, aunque le hagamos el láser del paladar, siempre tenemos que llevar a ese paciente a un normopeso para solucionar todas las patas de esa mesa. Entonces, doctor, si alguien ronca, lo primero es verse al espejo. Si estoy con sobrepeso, esto hay que atacarlo. O sea que cuando pasa por la consulta, ya ni bien entra, usted dice, esto es lo primero, bajar de peso. Y ya luego el diagnóstico de si es un tema nasal o del paladar, entiendo que en una misma consulta todo esto se puede dilucidar, ¿verdad? Sí, también hay que hacer un estudio del sueño, que es una polisomnografía, donde el paciente se queda a dormir una noche en un centro hospitalario y donde se valora justamente esa parte que nosotros no podemos ver, que es saber a qué saturación de oxígeno está empezando a roncar, si tiene movimientos de las piernas porque es un paciente inquieto, eso también le dificulta el sueño, cómo están sus ondas cerebrales, si necesita tomar algún tipo de tratamiento que lo ayude a conciliar el sueño, porque muchas veces lo que pasa es que son pacientes que con algún suplemento nutricional fácilmente entran en la fase del sueño necesaria para no llegar a roncar. A veces es un déficit de ciertos neurotransmisores, o sea, todo eso tenemos que hacerlo en un estudio multidisciplinar. No es solamente decir, bueno, tiene que bajar de peso, o hay que operar la nariz, o hay que hacer un tratamiento del paladar. Tenemos que hacer un estudio más profundo para llegar a un diagnóstico lo más certero posible. Hablaba de saturación de oxígeno, entiendo que eso ya trasciende al tema del molesto ruido del ronquido, sino que además podría estar afectando la calidad del sueño y la salud. Es que justamente cuando el paciente viene una tontería porque lo trae su mujer porque ronca, lo encaramos desde el punto de vista de la salud y no desde un punto de vista estético o de alguna manera familiar. También hay vecinos que se quejan, ¿no? Hay pacientes que realmente roncan
mucho. Entonces, cuando le hacemos entender que estamos preocupados por su estado de salud, ahí el paciente toma conciencia y ahí empieza a ver la desaturación de oxígeno, el aumento de la frecuencia cardíaca por la noche, alguna onda cerebral que no está funcionando totalmente bien, y el sobrepeso lo empieza a ver desde un punto de vista de la salud y no desde un punto de vista estético o cosmético. El estudio del sueño, ¿esto se hace con un ingreso hospitalario nocturno? ¿Se hace en la propia casa? ¿Cómo se hace? Hoy en día lo están haciendo domiciliario. Hay todo tipo de estudios del sueño. Hay inclusive aplicaciones que se están haciendo en forma domiciliaria y que cada vez están siendo más precisas. Pero claro, siempre el estudio más fidedigno es el hospitalario. Cuando son pacientes que podemos ver que no tienen un compromiso tan elevado de su estado de salud, puede utilizar alguna aplicación o el sistema domiciliario. Pero cuando vemos que es un paciente con antecedentes familiares, con un sobrepeso elevado, que también tiene comprometido el velo del paladar, la nariz, ahí ya pedimos el estudio hospitalario porque es mucho más preciso. De acuerdo, doctor. Entonces, si alguien tiene este problema y está escuchando esta entrevista, usted pasa consulta en Palma de Mallorca, ¿verdad? En Palma de Mallorca. En Palma sí. de Mallorca. ¿Y algo de esto se podría hacer una primera entrevista online para que los pacientes puedan sacarse algún nivel de dudas o es imprescindible que pasen por allí? No, se puede hacer una primera visita online. Lógicamente la inspección sí necesito hacerla porque la fosa nasal es una cavidad que necesito verla con un instrumental especial. El velo del paladar es muy difícil de ver, lo mismo en una consulta online. El tema del sobrepeso o una analítica o un primer estudio, todo eso sí lo podría pedir en la primera consulta como para que el paciente ya viniera con medio trabajo hecho. De acuerdo, doctor. Bueno, nos deja un poco la esperanza de los que sufren esto. Uno nunca lo sabe tu pareja, ¿no? Entonces, la esperanza de que... Placer. Adiós. Hasta luego.